Puila lamsogo khapang tei mari kiching songno haino hai ani channel o. Hwnkhe bayapsong nong bagwi video kwtal twi phaiyokha. Norok please o video no puila theke paithak jora naina bagwi ang nongno request khaio. Hwnkhe bayapsong norok kwbang khungno khna kana DJ Soda tei DJ Alan Worker rok hwnwi. Hwnkhe chwng tini salaini chini Tripura ni no khoroksa Tiprajwk DJ tamnai sabo abo. Hwnkhe chwng tini saimanlainai bo year ni simi DJ start khai, hwnkhe bo tak boro tong, hwnkhe bini nok boro, hwnkhe bini bumung tamo. Phaidi hwnkhe chini video chengma digi thanglai sinai. Hwnkhe bayapsong norok bai kaisa app twi phaikha online game thwngwi rang ajijaknai. Hwnkhe o jaga bahai khe ajijaknai hwnkhe online game thwngwi tei refer khainai rang aji mano. Hwnkhe ang o jaga just refer khainai 1,92,000 ang o jaga income khaikha. Abo bo just ang refer khaisi ani dolongno. Norok bo jodi no thwngna muchung tongkhe ani bio link rijak tongo, thangwi download khaidi, swkang nongni account khaidi, tarpore nong dolongno refer khainai no norok earn khai manai. Hwnkhe o jaga norok bahai khe refer khainai, o jaga share tongo, o jaga copy link khainai nongni dolongno norok refer khainai rang aji mano. Hwnkhe o jaga rang karina bo belai kheno sohoj, nongni UPI ID tongkhe to teibo kwlaisa. Hwnkhe o jaga khe rang dati no withdraw bo wngo kwlaisa khe. Hwnkhe nongni o jaga swkang withdraw o sininai norok o jaga nongni UPI ID rwdi, tarpore rang rwnai norok oro withdraw click khaidi, hwnkhe 5-10 second no nongni account o rang successful phunuknai. Hwnkhe norok bo jodi ang hakhe income khaina muchung tongo hwnkhe ani bio link rijak tongo, thani download khaidi. Hwnkhe bayapsong video chengna swkang norokno kaisa video clip phunukna muchungo. Hello, bro sene. Oh, kena program thalai ne mata. Ni thangnai ne. Oh, thangnai khe rang rok kisa kwbang khe twi party rok khaina nangani khna. Ni kaham khe rang twi di, to akon ang tei masa dono call khe nai khe. Hello. Nogo da? O, khwna program khalainani nini bike da mano hwnwi call khaima ta. O, iko ni base malainani se program o. Logi phaikhe nono ma se gri mano. Tongo, tongo, thok dana rok ta wana di, rang tongo haino. Da bang khe, ton khe. Hello ya, bro, nogo da? O, oko bwskang maso India Idol kwtal season ni audition na nai bwle. Abono thangwi kisa audition rile tongo ta. Ama, khorang rok chuma nai tongo, nini bo khorang kaham ma tamo tongsa, haino selection wngwi thangmani. Ang se wanai tongo. Hai phano rinai le ta, tamo tong ang twi rok. Tabuk sini North East rok ni ba, sini Arunachal bai uko Assam rok ni chahai kisa ni thango. Abono tai oino abo state rok ni to sini North East ni phano thangnai rok kwrwi hai program, locality program simi nanai hai hoi choi wngwi kwbangma gothona rok gotwi tongo. Abono sini state rok bo kisa sinimung rok mano chwng thangkha hinkhe. Abono tai India Idol rogo thangwi kisa misa audition rok rwi tini kha khe ba. Tei bo sini state rok ni mung ba kaya da kuchugo. Akon malai kaham khe kok salaiya na. Da hwn khe, toni kha. O bayapsong nokno video kunu jolina bagwi phunukmani ya, hwnkhe norok kisa swkang nainai di, 2009 o season 4 o je India Idol o chini Bai Surobi simi winner wng phaimani pore o tabuk sak jora twi kebo, nini Saregama hindi, nini wngko India Idol hindi, nini Dance India Dance hindi kebo phano amphai rogo competition khainai kwrwi kho tabuk sak jora twi tei participate khainai kwrwi kho amo ah jaga thangwi nai. Hwnkhe naidi nini Arunachal Pradesh hindi, nini Assam ni hindi, ah jaga ni khe kwbang khungno proti bosor no proti season no borok thango hediba. Hwnkhe chini Tripura hwnkhe tamo kisa lachimani kwbang, kirimani kwbang, aboni bagwi je jaga pheno borok thangwi participate khainani naiya. Hwnkhe abono kisa sana muchungmani bayapsongno, hwnkhe phaidi chwng tabuk khe saima laichinai chini Tripura ni DJ tamnai sabo. Hwnkhe chini Tripura ni DJ tamnai hwnkhe Miss Reslin Debbarma bini mung. Hwnkhe bo tabuk Maldives o tongwi ne bo DJ tamwi tongwi o. Ah jaga bo night club mohai party sarty rogo bo ah jaga DJ tamo. Hwnkhe bini nok boro hwnkhe bini nok bo Agartala o. Hwnkhe bo jaga hinwi swngmani bo salaiya ano Agartala bo jaga tong. Hwnkhe bo bo year ni simi DJ start khai. Haidiba hwnkhe bo 2015 ni simi DJ start khaimani bo tabuk sak Maldive o no DJ tamwi tongwi kho chini Miss Rislin Debbarma. Hwnkhe khapang tei mare kiching song, mo hwnkhe chini Miss DJ Rislin ni sikonsa video, norok please o video no chajak khe like khai rwdi, tai ani channel no subscribe khaina di, tei o video no je mansak jora twi share khai di, hwnkhe malai lai phinai next video o. Jotono kaham tongbai di, Tiprasa ayuk lokthang, hambai.